Ntawm no xov tooj cua xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, tos txais sawv daws los mloog rau ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los sib ntsib hnub no yog hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025, txwm rau lub 6 hlis ntuj nqig 8 rau hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, ib pliag ntshis xwb peb tej me tub me nyuam kuj xeem ntawv phaj hiam thib ob lawm. Ho kev nqis tes ua qoob ua loo ntawm niam txiv zej tsoom los kuj pib nqis tes coj txhia laj txhia xwm coj qoob coj loo zom zaws lawm thiab. Yog li vam thiab cia siab hais tias sawv daws ua dab tsi los yuav sib cog tsim npoj ntws ua mus raws sij hawm caij nyoog, thiab yuav ua rau kev khwv noj khwv haus tau txais txiaj ntsig zoo. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov me tub me nyuam uas tab tom xeem ntaub xeem ntawv phaj hiam thib ob nyob rau niaj hnub tam sim no, yuav ua li cas thiaj xeem nce qib tau. Cov ua niam ua txiv yuav tsum nco ntsoov nthe me nyuam kom saib ntaub ntawv, txhob cia me nyuam ua si kov xov tooj heev dhau, thiaj yuav ua rau me nyuam qab siab los mus saib ntaub saib ntawv, me nyuam thiaj yuav xeem tau ntaub ntawv zoo no mog kwv tij neej tsa Hmoob. Ho tej tub ntxhais tus kheej cov kawm ntaub kawm ntawv kiag los nco qab ntsoov tias lub caij no yog caij xeem ntaub xeem ntawv lawm, yuav tsum tig los mus saib ntaub ntawv thiaj li yuav tsis nkim lub sij hawm rov kawm dua ib xyoos ntxiv no mog. Yog li cov mloog hmov tshua sawv daws los sib ntsib nyob rau hnub no, yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj pub rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los mloog xov xwm tau. Phib thi ua dab ua qhua los yog ua txiv yawg hauj sam loj Mab Has Npus Mas Xim Mas Phum lub ntees. Raws li ntawv luam teb chaws Los sau tias, hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no nyob tshav thaj luam Vias Cas tau tsa phib thi ua dab ua qhua rau txiv yawg hauj sam loj Mab Has Npus Mas Xim Mas Phum, thawj peev xwm nrab Oos Kas Phub Thab Xas Xab Nas Xam Phas teb chaws Laus. Tuaj koom muaj tsoom hauj sam loj tuaj ntawm txhia lub vaj nyob hauv teb chaws thiab txawv teb chaws, muaj yawg Thoos Lus Xim Xub Lis tuam thawj teb chaws, yawg Xoom Xais Xim Phas Dos thawj pwm tsav nrog rau kam tsav coj qub kam tsav coj Phav Lav, thiab cov coj ntseeg kev cai hauj sam txhia haiv neeg tuaj nrog koom yam coob kawg. Nyob rau sij hawm no yawg Xis Lab Voos Khuj Phais Thus, thawj peev xwm nrab Niam Laus Xeeb Xaj, thawj pawg saib xyuas kev ua lub ntees hais los tau tham tias, txiv yawg hauj sam loj Mab Has Npus Mas Xim Mas Phum, txiv yawg hauj sam loj Mab Has Npus Mas Xim Mas Phum tau tag lub neej txoj sia mus lawm yam tsis muaj hnub rov qab los, xam muaj hnub nyoog 92 xyoos. Kev tag lub neej txoj sia ntawm txiv yawg hauj sam loj zaum no kuj yog ib qho kev puas tsuaj lossis kev ntxhov siab tuaj mus txog rau niam txiv zej tsoom cov uas coj ntseeg kev cai hauj sam laus, kam teeb tsam Phav Lav, Niam Laus Xeeb Xaj thiab tsoom neeg coj ntseeg kev cai hauj sam hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Txawm tias txiv yawg hauj sam loj tau ncaim sawv daws mus yam tsis muaj hnub rov qab los lawm los kuj xij, tab sis tej txiaj ntsha txiaj ntsim zoo, tej lus qhia thiab kev ua piv txwv zoo ntawm txiv yawg hauj sam loj yuav muab zwm tseg rau lub siab lub ntsws ntawm tsoom neeg coj kev cai hauj sam lossis yog tsoom hauj sam sawv daws mus tag ib txhiab ib txhis. Tej txiaj ntsha txiaj ntsim zoo ntawm txiv yawg hauj sam loj yuav muab zwm tseg cia nyob rau hauv keeb kwm ntawm teb chaws thiab ntawm tsoom neeg coj kev cai dab qhuas hauj sam mus lawm yav tom ntej. Txiv yawg hauj sam loj Mab Has Npus Mas Xim Mas Phum yog ib tug uas muaj dej siab hlub tshua lub teb chaws, suav tab txij puag thaum tseem yau yau los. Yawg tau muaj kev pab tseem ceeb nkag rau kam toj xub daws tso lub teb chaws thaum hnub nyoog 12 xyoos, uas yawg tau ua hauj lwm ua tus xa zaub mov thiab xa ntaub ntawv rau lub zog Paj Tis Vas. Tom qab uas yawg tau npuaj ua hauj sam, vim pom txog kev raug tsim txom kev raug quab yuam caij tsuj ntawm cov niag cov kab phav laj mws khwb thiab nws cov niag tub teg tub taws uas muaj rau lub teb chaws, muaj rau niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg, los ntawm lub siab sib siab zoo muaj dej siab hlub tshua lub teb chaws, hlub tshua kev ncaj ncees. Yawg thiaj ua tus sawv cev rau tsoom hauj sam txhua leej txuas ntxiv ua lub luag hauj lwm hom pib lab lossis tsis muaj leej twg paub, txhawm rau pab tsoom tub Paj Tis Vas, nqua hu tsoom hauj sam thiab xa maj nes kom pom txog kab ke toj xub daws tso lub teb chaws los kuj ib yam li kab ke kev thaj yeeb ua qhov nruab nrab ntawm niam laus Has Xaj. Txiv hauj sam loj tsis hais lub sij hawm twg los kuj tuav ruaj nqe lus kham khuam ntawm oo kas Phuv Thaj Xas Xab Nas Xam Phas Laus hais tias, lub teb chaws nrog rau Phuv Thaj Xas Xab Nas lossis kev cai dab qhuas, tsoom hauj sam xa maj nes thiab niam txiv zej tsoom laus, kab ke nab nyos npais nrog rau nqe lus coj qhia tseem ceeb fab kev cai dab qhuas los yog Xas Xab Nas uas tsis tuaj yeem yuav txiav tawm tau. Txoj kev taug mus thiab lub hom phiaj hauv teb chaws uas phav tau hais tseg yog li cas ntawd, oo kas Phuv Thaj Xas Xab Nas kuj tau tso lub hom phiaj thiab taug mus raws txoj kev ntawd yam tsis muaj kev sab kev nkees. Txiv hauj sam loj tau muaj lus ntuas qhia rau tsoom lub xiv los yog cov yaus thiab cov coj ntseeg kev cai hauj sam los mus tas li tias, kom yuav tsum coj tus yam ntxwv thiab tsib yam hlub xwm, hlub yus tus kheej, hlub niam hlub txiv, hlub xib fwb kws qhia, hlub zej zog thiab hlub lub teb chaws. Nyob rau xya txheej tiam tis dhau los mus, uas yog Suav tab txij npuaj ua hauj sam nyob rau ntawm Vaj Xis Das Cas, zos Dos Xais, moos Xub Khum Mas, los txog rau ncua sij hawm uas yawg tau los mus leg ua thawj peev xwm nrab oo kas Phuv Laus tus thib rau, uas xam muaj hnub nyoog tau 92 xyoos thiab 72 phas xam ntawd, txiv yawg hauj sam loj tau koom nrog rau tsoom hauj sam lwm lwm leej lwm tus, muab lub neej txoj sia ntawm yus txhawm rau txhawb nqa khu nab tham ntawm Phuv Thaj Xas Xab Nas thiab tsim tsa kev sib hlub sib raug zoo ntawm niam txiv zej tsoom laus txhua haiv neeg, nrog rau cov kev cai dab qhuas lossis Xas Xab Nas nyob rau hauv teb chaws Laus thiab txawv teb chaws. Yawg yog ib tug txiv yawg hauj sam uas muaj kev paub kev tuaj yeem, muaj lub hwj chim thiab dawb huv ntawm tsoom hauj sam xa maj nes Phuv Thaj Xas Xab Nas Nij Kaj Xus hauv teb chaws thiab txawv teb chaws. Nyob rau ncua sij hawm uas tau leg ua thawj peev xwm nrab oo kas Phuv Laus, txiv yawg hauj sam loj tau koom nrog rau cov phooj ywg coj pug kev ua lub luag hauj lwm ntawm oo kas Xoo Laus muaj ntau qhov ua tau zoo, tshwj xeeb mas yog coj pug leg rooj ncauj lug loj Phub Thees Xoo thoob teb chaws xab maim thib yim, nrog rau coj pug kam teev lub zaim muag txog xyoo 2040, nyuj thab xaj txog xyoo 2030, phiaj xwm hauj lwm cuv xum tsib xyoos ntawm oo kas Phuv Thaj Xas Xab Nas Laus, nrog rau coj pug kev teeb tsam leg mab tib hais los yam muaj txiaj ntsig tiav zoo nkauj rhib, tau coj pug hloov kho Thas Mab Nus kev pov tswj Xoo Laus tsab thib ob, kom raug raws txheej xwm vaj lob kas moos thiab sim neej laus nyob rau ncua tshiab. Tau sib cog coj pug kev kawm Phab Tais Pis Dub uas yog tsab ua ntawv laus thiab lus laus Npas Lis, nrog rau tau luam 5000 xub, ib xub 45 phaus, uas yog thawj thawj zaug hauv keeb kwm fab Phuv Thaj Xas Xab Nas lossis kev coj ntseeg kev cai dab qhuas hauj sam ntawm laus, nrog rau lwm lwm yam hauj lwm sab nraud ntxiv yam tau txais txiaj ntsig zoo. Los ntawm tej txiaj ntsha txiaj ntsim zoo ntawm yawg txiv hauj sam loj uas muaj rau lub teb chaws thiab kev cai hauj sam, phab lab thiab oo kas teeb tsa hauv teb chaws thiab txawv teb chaws, thiab tau qhuas ntxhia txiaj ntsig zoo rau yawg los ntawm liam Kiaj Tib Khu ntxhia hom xwm. Tau txais liam Kiaj Tib Khu tuam thawj teb chaws Laus ib lub, liam nco txog hnub tsim tsa teb chaws Laus puv yeeg 30 xyoo ib lub, liam nco txog hnub tsim tsa niam laus Xeeb Xaj puv yeeg 60 xyoo thiab 70 xyoo ib hom ib lub. Ntawv kiaj tib khu ntawm hwm tsav oos kas thiab thaj tsam 53 daig, tau txais Dub Xab Dis Npas Dis Kis Tib Mab Xav ib daig, thiab txais Xab Mab Nab Xav ob zaug los ntawm tsoom fwv thiab Mab Has Vib Thab Nyas Lais nyob rau txawv teb chaws. Teb chaws Laus tau txais kev pab cuab yeej kho mob thiab vaccine. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias phib thi cob txais cuab yeej kho mob thiab tshuaj vaccine pov thaiv kab mob ntsws uas yog tuaj ntawm Xab Mas Khoom Phav Thab Nas Xej Thab Kis As Xis Suav thiab Npaus Lis Xav As Xis Txhim Kho Xej Thab Kis thiab kev nqis peev cam kav raug nyiaj 10 lab tawm yuam rau hwm tsav kho mob nkeeg uas phib thi hais los tau tsa sawv rau hnub tim 16 lub 5 hlis xyoo 2025 nyob koom xwm thab pwm tsav uas yog tub koom ua pov thawj ntawm yawg Xom Xais Xim Phas Dos thab pwm tsav nrog rau yawg pwm tsav hwm tsav kho mob nkeeg thiab cov sawv cev uas muaj feem xyuam tuaj nrog koom. Sij hawm no yawg thab pwm tsav tau ntaus nqi siab rau kev pab dawb ntawm cov cuab yeej kho mob thiab tshuaj vaccine uas tuaj ntawm Xab Mas Khoom Txhim Kho As Xis Suav thiab Npaus Lis Xav Laus As Xis Txhim Kho Xej Thab Kis thiab kev nqis peev cam kav nyob rau zaum no yog ib qho kev pab tseem ceeb nkag rau hauj lwm npaus lis kas kho mob thiab pov thaiv kab mob raws lus kab tseg. Tsoom fwv thiab cov muaj feem xyuam tau coj cuab yeej kho mob thiab tshuaj vaccine hais los coj tuaj siv kom tawg paj txi txiv. Tshwj xeeb mas yog kom mus txog rau pab pawg paub maim uas txais vaccine yam txhij txhua. Ua ke no yawg kuj tseem tau sawv cev tam tsoom fwv hwm tsav kho mob nkeeg thiab niam txiv zej tsoom laus phiaj yeeg lus ua tsaug tuaj mus txog rau Xab Mas Khoom Txhim Kho As Xis Suav thiab Npaus Lis Xav Laus As Xis Txhim Kho Xej Thab Kis thiab kev nqis peev cam kav uas tau muab kev pab rau teb chaws Laus hauv lub luag hauj lwm kho mob nkeeg nyob rau zaum no. Cia siab hais tias yav tom ntej no yuav sib cog tau txais kev pab cuam ntxiv. Seem no lawm yawg thab pwm tsav kuj tseem tau qhia txog txheej xwm kev txhim kho xej thab kiv sim neej, qhov ua tau zoo, xam tag nrho nab nyob npais txhawb nqa kev nqis peev hauj lwm cuv xum thiab hauj lwm tseem ceeb paj vaj xaj nyob rau hauv teb chaws Laus xyoo 2025. Tau xab nawm xab mas khum xej thab kiv a xis Suav nqua hu tub nqis peev hauv teb chaws Suav kom tuaj nqis peev nyob rau hauv teb chaws Laus kom coob tuaj. Tseem ceeb mas yog cheeb tsam uas muaj lub zog loj, tshwj xeeb yog ub xa hab kas poos teej hej thaj, poos teej qoob loo, kev npau li kas thiab lwm lwm yam. Nyob rau sij hawm no yawg Xuas Xus Cib, thawj xab mas khum txhim kho xej thab kiv a xis Suav kuj tau muaj lus ntaus nqi siab txog rau kev sib fim sib koom tes uas yog keeb kwm zoo ib yam li teb chaws Suav thiab teb chaws Laus nyob rau yav tag los. Tau qhia paub txog lub hwj chim kev tseem ceeb thiab txiaj ntsig kev ncig ua hauj lwm ntawm xab mas khum txhim kho xej thab kiv a xis Suav uas tau muab kev pab nkag rau kam tsim kev sib fim thiab sib koom tes Suav Laus kom suav hnub muaj kev vam meej zoo tuaj tsis tseg, nrog rau muab kev pab nkag rau kam txhim kho xej thab kiv sim neej ntawm ob lub teb chaws Suav thiab Laus kom muaj kev nthuav txav tuaj yam ua ntu zus. Nyob rau sij hawm kawg kuj tau cob txais cov khoom pab hais los yam ua thaj kas uas tus cob yog yawg Xuas Xus Cib, thawj xab mas khum txhim kho xej thab kiv a xis Suav, thiab tus txais yog yawg Npus Feem Phum Mab Lais Xiv, pwm tsav hauv hwm tsav kho mob nkeeg. Nqua hu kev tawm lus pom rau cov ntsiab lus ntawm phau ntawv 50 xyoo kev sib fim sib raug zoo ntawm xab phais Heej Xaj Laus thiab teb chaws Viaj Nam. Rooj ncauj lug nqua hu kev tawm lus pom txog rau cov ntsiab lus rau phau ntawv 50 xyoo ntawm txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm xab phais Heej Xaj Laus thiab xab phais Heej Xaj ntawm teb chaws Sim Neej Ntxim Siab Viaj Nam, hais txog rau kev koom tes txhua fab thiab kev txhim kho. Rooj ncauj lug hais los no tsa sawv nyob rau hnub tim 15 txog rau hnub tim 16 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nyob rau ntawm moos Vaj Vias xeev Vias Cas, uas yog kev ua thawj los ntawm yawg Cab Lwm Nyiaj Pov Hawj, lwm thawj xab phais Heej Xaj, thiab muaj tsoom thawj lwm thawj kas mas thim kas txawv teb chaws, Muaj lwm le kham thib kas, thawj xab thas npas tshawb fawb hais txog rau nib tib kas thiab thawj xab phas zej tsoom xeev Vias Cas, lwm thawj xab phas zej tsoom nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, nrog rau qhab nab pab pawg ntawm xab phas heej xaj, qhab nab sib fim txawv teb chaws qib peev xwm nrab phav hauv hwm tsa txawv teb chaws, muaj tsoom tub coj xwm, so noj nyiaj laus nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws tuaj koom. Nyob rau rooj nyuj lug zaum no tau hais ntsi ntsees txog rau kev sib cog tawm lus pom muab kev sib sab laj nqua hu hais txog rau laj lim kev xav tawm lus pom txog rau cov ntsiab lug rau ntawm phau ntawv li tau hais los txhawm rau ua li cas kom muaj ntsiab lug puv ntwb thiab txhij txhua, txhawm rau yuav coj mus muab kev sib sab laj nrog rau tog ntawm teb chaws siab leej ntxim siab Viaj Nam nyob rau hauv lub qab rau hli no. Nyob rau sij hawm hais los no, yawg Cab Lwm Yiaj Pov Hawj kuj tau hais tias phau ntawv 50 xyoo ntawm txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm xab phais heej xaj Laus thiab xab phais heej xaj ntawm teb chaws siab leej ntxim siab Viaj Nam yog kev koom tes txhua phab thiab kev txhim kho hais ntsi ntsees txog rau txiaj ntsig tiav yam loj los ntawm phab kev ua lub luag hauj lwm ntawm ob xab phais heej xaj uas yog xab phais heej xaj Laus thiab xab phais heej xaj ntawm teb chaws Viaj Nam mus nrog nraim rau kev ua lub luag hauj lwm tsab niam kev cai lij choj, thawj thawj tsab, thiab kev hloov kho nyob rau txhua txhia ncua ntawm kev hloov pauv tshiab los ntawm phav thiab kev txhim kho xej dab kiv sim neej. Nrog rau no hais txog rau keeb kwm faj lem ntawm phau ntawv no qhia pom txog rau txoj ncauj kev kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm ob oo kas nib tib npas nyam ntawm ob lub teb chaws. Ua ke nyob rau rooj nyuj lug zaum no kuj tau mloog zaj lus tshaj xwm hais txog rau ntsiab lus ntawm kev txhim phau ntawv 50 xyoo ntawm kev sib fim sib raug zoo los ntawm xab phais heej xaj hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag ze tsoom Laus thiab xab phais heej xaj ntawm teb chaws siab leej ntxim siab Viaj Nam. Kev koom tes txhua fab mus nrog nraim rau kev txhim kho nyob rau ncua sij hawm yav tas dhau los, thiab kuj tau cev lus hais txog rau cov ntsiab lus nyob nyob rau ntawm phau ntawv no. Tom qab ntawd kuj tau mloog kev xawb nawm kev tawm qauv hais txog rau lub tsev ntawv thiab nrog rau tej ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv phau ntawv no, txhawm rau sib cog muab kev tshawb fawb tawm lus pom ntxiv kom tej ntsiab lus no puv ntwb thiab zoo tshaj qhov qub mus lawm tom ntej. Rooj ncua lug loj xab hab phas kas mab npas hauv tuam ceeb Vias Cas. Rooj ncua lug loj xab hab phas kas mab npas hauv tuam ceeb Vias Cas tau tsav sawv nyob rau hnub tim 16 lub 5 hlis xyoo 2025 nyob rau ntawm koom xwm pov tswj tuam ceeb Vias Cas, yog kev ua thawj los ntawm yawg Daus Phev A Lus, thawj xab hab phas kas mab npas hauv tuam ceeb Vias Cas, muaj yawg Aj Xab Phas Thoom Xim Phas Ntos, kas mab kas peev xwm nrab phav, lwm le kham qhab nab phav, thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, muaj yawg Lev Xais Nyab Phom, kas mab kas peev xwm nrab phav, thawj qhab nab npaum li ham nas peev xwm nrab xab hab phas kas mab npas Laus, nrog rau muaj phub theem Xus Npus thiab tsoom qhua tau txais lus caw tuaj koom ua ke nyob rau zaum no. Nyob rau rooj ncua lug zaum no phauj Npuas Lab Phas, Thim Lab Xav, lwm thawj xab hab phas kas mab npas hauv tuam ceeb Vias Cas tau los nyeem zaj lus lais ngas hais txog rau kas moos ob phaj, hais txog ntawm rooj ncua lug thiab tau ntaus nqi txog rau txiaj ntsig tiav ntawm kev ua lub luag hauj lwm kas mab npas los tau tsib lub xyoos dhau los. Dhau ntawd kuj tau muaj kev hloov kho kev teeb tsam kev ua lub luag hauj lwm pha lab npaum npaj thiab xim thia nas thib ntawm kev ua lub luag hauj lwm los ntawm xab hab phas kas mab npas hauv tuam ceeb Vias Cas, mus raws li nqe lus pom zoo los ntawm qhab nab txum phas hauv tuam ceeb Vias Cas, los ntawm 5 feem kam los ua 4 feem kam, thiab kuj tau muaj kev nthuav txav teeb tsam dua tshiab uas yog ib xab hab phas plaub kas mab npas has tham, yog muab piv rau phiaj xwm tsib lub xyoos tuaj yeej ua tau li ntawm 15.29 pheem pua, thiab kuj tau tshais ob xab hab phas mus nce rau lwm feem lawm. Los txog rau niaj hnub tam sim no muaj yog cuaj xab hab phas kas mab npas nyob rau hauv moos, thiab muaj peb xab hab phas kas mab npas vib xas hab kib es kab xus, muaj kas mab npas has tham yog 528 has tham, nce ntxiv tuaj yog 19 has tham, yog muab piv rau rooj ncua lug loj zaum dhau los nce tuaj txog li ntawm 3.73 pheem pua. Dhau ntawd lawm kuj sib cog ua lub luag hauj lwm mus raws li xim thia nas thib kev coj pug coj qhia, hais ntsi ntsees txog rau kev txhim kho npoj ntws, kev sib tw txog rau tej ntsiab lus uas yog hais txog ntawm tsib uas tswv thiab npoj ntws hlub tshua lub teb chaws, txhim kho lub teb chaws mus raws li nab nyuab npais. Ua ke nyob rau rooj ncua lug zaum no, yawg Cas Mas Las, Kub Xum, lwm thawj xab phas Kam Mab Npas hauv tuam ceeb Vias Cas kuj tau los nyeem phiaj xwm kev txhim kho xes thas kiv sim neej txog rau xyoo 2030. Tshwj xeeb yog hais ntsi ntsees txog rau kev khos xab nas, kev ntuas qhia kev kawm paub ntawm phab kawm meem kev xav, thiab kev thooj siab koom ntsws, kev sib hlub sib pab, kev txhim kho, kev txhim tsoom xab mas xiv Kam Mab Npas, Kam Mab Kos thiab leej neeg tus tawm dag zog. Teev yuav phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm Kam Mab Npas nyob rau cheeb tsam kev ua lub luag hauj lwm npom li ham kom tau li ntawm 100%, cheeb tsam kev ua lub luag hauj lwm vib xas hab kiv nthuav suav kom tau txog li ntawm 95%, nthuav txav tsoom xab mas xiv Kam Mab Npas nyob rau cheeb tsam kev ua lub luag hauj lwm npom li ham kom tau li ntawm 95%, ho nyob rau ntawm phab vib xas hab kiv kom tau li ntawm 80%, thiab sib cog hais ntsi ntsees txog rau kev txhim kho tsoom xab mas xiv pob peev kev sib pab kom tau ntaus tshaj qhov qub mus ntxiv lawm yav tom ntej. Sib cog mob siab rau kev ua lub luag hauj lwm khos xab nas, hais txog rau kev thaj yeeb nyab xeeb rau leej neeg tus tawm dag zog nyob rau cheeb tsam kev ua lub luag hauj lwm kom tau li ntawm 90% los mus rau kev ua lub luag hauj lwm mus raws li nqe lus sib tw tsib ua tswv ntawm xab hab phas Kam Mab Npas laus mus nrog nraim rau npoj ntws kev sib tw hlub tshua lub teb chaws thiab txhim kho lub teb chaws kom tau li ntawm 95%, los mus rau hauj lwm kev sib fim sib raug zoo, kev koom tes xam kus, kev txhim kho hauj lwm Kam Mab Npas, kev sib hloov pauv, kev ua lub luag hauj lwm hais txog rau hlub dag zog hauv tuam ceeb Vias Cas los mus rau tuam ceeb Has Nois ntawm teb chaws sib ntxwm siab Vias Nas, thiab xab hab phas Kam Mab Npas, tuam ceeb Yus Nas, tuam ceeb Pas Kis ntawm teb chaws Suav ntxiv thiab. Xeev Xais Nyab Npus Lis Suav sau txhia laj txhia xwm lub caij ntuj qhua thiab tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm cog txhia laj txhia xwm nyob rau lub caij ntuj nag. Nyob rau hnub tim 15 lub 5 hlis xyoo 2025 los no nyob rau ntawm moos Xais Nyab Npus Lis tau teeb tsa rooj ncua lug suav sau kev ua lub luag hauj lwm kev cog txhia laj txhia xwm nyob rau lub caij ntuj qhua uas yog hauv xyoo 2024-25, thiab tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm kev cog txhia laj txhia xwm nyob rau lub caij ntuj nag hauv xyoo 2025 no. Rooj ncua lug no tau tsa sawv nyob rau ntawm chav Hais Kam, moos Xais Nyab Npus Lis, uas yog kev ua thawj los ntawm yawg Xim Cas, Ham Xwm Kam Mab Kas Pham Moos, thawj chav Hais Kam qoob loo xyoob ntoo nyob rau hauv moos, thiab tuaj koom nyob rau zaum no muaj yawg Xeem Plas, Les Khas Pham Moos, chav Hais Kam nyob rau ntawm moos Xais Nyab Npus Lis, muaj tsoom qhab nab txus phav hauv moos, qhab nab Kam Mab Kas Pham Moos, thawj chav hauj lwm, lwm thawj chav hauj lwm nrog rau tsoom tub lag luam thiab muaj tswv zej tswv zos sawv daws tuaj koom ua ke. Nyob rau rooj ncua lug zaum no yawg Xim Cas, Ham Xwm kuj tau los nyeem zaj lus suav sau hais txog rau kev cog txhia laj txhia xwm nyob rau lub caij ntuj qhua hauv xyoo 2025, thiab tso phiaj xwm kev cog txhia laj txhia xwm lub caij ntuj nag hauv xyoo 2025, uas yog yawg tau hais tias kev cog txhia laj txhia xwm nyob rau lub caij ntuj qhua thoob hauv moos muaj phiaj xwm tag nrho yog 5700 tawm hais tas. Nyob rau no kev cog nplej ntuj qhua pom tau hais tias ua tau ntau tshaj ntawm phiaj xwm yog 0.15%, thiab kev suav sau tej txhia laj txhia xwm pom tau hais tias tau tshaj ntawm phiaj xwm uas tau kab tseg. Dhau ntawd lawm hais txog rau phiaj xwm kev cog lwm lwm yam txhia laj txhia xwm no los kuj pom tau hais tias nyob rau hauv phiaj xwm kam yog 5180 hais tas, pom tau hais tias tau ua tau tshaj ntawm phiaj xwm uas tau kab tseg tau txog li ntawm 5300 tawm hais tas, tshaj ntawm phiaj xwm mus lawm yog 2.40%. Hais txog rau txiaj ntsig kev suav sau tej txhia laj txhia xwm tau txog li ntawm 48.427 tus. Los mus rau kev cog txhia laj txhia xwm xws li cog txiv lwm, cog pob kws qab zib, cog taum pauv, cog luam yeeb, cog dib maj mus, thiab lwm lwm tsav lwm yam los kuj pom tau hais tias tau ua tau tshaj ntawm phiaj xwm uas tau kab tseg, thiab txiaj ntsig kev suav sau los kuj pom tau tias tau tshaj li ntawm phiaj xwm uas tau hais lawm. Tom qab ntawd lawm thawj nyob rau rooj ncua lug zaum no kuj tau muab lus ntxig nug hais txog rau qhov uas tseem khuam kom yuav tau sib cog hais daws kom poob thiab yam uas zoo yuav sib cog muab kev txhim kho mus lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb mas yog yuav tau sib cog hais daws qhov uas tseem ua tsis tau tau zoo, txhawm rau ua li cas kom ua tau zoo tshaj qhov qub mus ntxiv lawm yav tom ntej. Niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm zos Nab Piv Muas Luam Nab Thas tau siv dej Nab Lis. Tsis ntev los no tau teeb tsa rooj yog luj kev cob txais khoom kam kev hloov kho txhim kho ntawm phab lab npau dej Nab Lis rau niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm lub zos Nab Piv Muas Luam Nab Thas xeev Luam Nab Thas uas yog muaj yawg Kham Lab, Leej Xais Nyab Tham, lwm le kha phab muas, thawj pov tswj muas Luam Nab Thas, muaj qhab nab kam mab kam tuam tswj hais txog rau khoom kam nyob rau ntawm qib muas thiab npaum li xav tus txais pob nrog rau oo kam pov tswj zos thiab niam txiv zej tsoom sawv daws nyob rau ntawm lub zos Nab Piv sawv daws tuaj koom nyob rau koom txoos cob txais dej Nab Lis li tau hais los no. Yog li ntawd nyob rau zaum no yawg Kham Xais Xeem Oj Keub, thawj npaum li xav KSN, tus tawm qauv thiab txhim kho hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm li tau hais los tshwj xeeb mas yog tus txais pob rau ntawm khoom kam kev txhim ua dej Nab Lis li tau hais los no, uas yog tau pib ua los thaum hnub tim 6 lub 1 hlis xyoo 2025, thiab kuj tuaj yeem ua tau lub luag hauj lwm tshwj xeeb mas yog hauj lwm kev txhim kho ua dua tshiab hais txog rau lub aj ntim dej uas yog muab lub qub hloov coj los ua lub tshiab. Nrog rau no kuj tseem tau ua lub aj lim cov dej ib lub. Dhau ntawd kuj tau tso cov thob dej los mus rau khawb faus cov thob dej faib dej mus rau niam txiv zej tsoom tau siv muaj ncua ntev tag nrho yog 3000 tawm mev. Dhau ntawd lawm kuj tseem tau muab kev hloov kho cov kov dej nyob rau ntawm xa tha na lab uas yog muaj rau tus kov txhim kho cov kov dej nyob raws rau xa tha la nab tshiab yog ob tug, thiab tau ua tiav thaum hnub tim 10 lub 2 hlis xyoo 2025 no. Khoom kam kev txhim ua dej Nab Lis rau niam txiv zej tsoom tau siv nyob rau ntawm lub zos Nab Piv ntawm no raug nyiaj yog luag li ntawm 500 lab tawm kib, uas yog cov dej no coj los siv rau niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm lub zos Nab Piv uas yog muaj yog 108 neeg, leej neeg yog 554 leej. Nyob rau sij hawm no qhab nab kam mab kam nyob rau qib muas thiab npaum li xav tus txais pob oo kam teeb tsa hauv zos kuj tau muab kev kos npe sib cog lus kev cob txais yam ua thav kas, uas yog cov tuaj ua tau muab cob rau niam txiv zej tsoom sawv daws tau siv. Ua ke ntawd kuj nqua hu rau sawv daws txhua txhia leej kom yuav tau sib cog ua tswv cuab ntxhias txhawm rau kev txuag pov hwm txog rau tus dej li tau hais los no txhawm rau kom tau siv yam ntev dhawv mus lawm yav tom ntej, thiab sib cog ua tswv cuab ntxhias ua kev nyiam huv tu saib xyuas yam xwm yeem txhawm rau niam txiv zej tsoom hauv zej hauv zos sawv daws tau siv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua, li peb tau mloog dhau los no yog xov xwm hauv teb chaws. Li ntawd los txog no ntu xov tooj cua hais xov xwm lub sij hawm kuj tau tag mus lawm. Yog li kuv Mas Yias Xyooj thiab Tsum Lauj ob tug nyeem xov xwm hais los tso tseg li no xwb. Foom lus zoo rau cov mloog kom ntsib kev noj qab nyob zoo, txog sij hawm peb mam rov sib ntsib dua.